Nanti kalau berbuah bisa dijual. Punya anak laki kagak bisa diandelin. Kerja kagak, bantuin emak kagak. Aduh, gue mau telepon Indri dulu ah. Kayak dia kan mau ngajak gue main hari ini ya. Coba ah, nomor Indri, Indri, Indri. Mana ya Indri? Cari, cari, cari. Ya sebentar ah, telepon Indri dulu ah. Halo, halo, hey, gimana? Cepet ah, gue udah tunggu langgang di sindang. Ah, cepet ah, gue tunggu-tungguin lu ah. Kata lu mau ajak gue main. Gue males banget ini masa gue bantuin mak gue. Ih, panas kan. Ih. Emon, Emon. Oh kagak kasihan mak emak ya? Mon kemana sih Mon? Ya Allah Gusti, anak satu-satunya. Kebangetan amat ini. Sama emaknya kagak kasihan ya. Si Emon bener-bener dah. Ini dia si Emon dari tadi kemana? Ya udah. Lu kemana aja lu? Oh, iya. Tahu kagak? Emak lu Iya. lagi capek-capek noh Iya. di kebon. Kamu kalahan main mulu, Ih. kagak mau bantuin emak. Ih. Mau lu apaan sih Mon? Kerja kagak, bantuin emak kagak. Lu jangan kebangetan amat apa sama emak lu. Stop mas, Emak stop mas, capek. Stop ya. Stop ya, aku tuh nggak mau nyabot-nyabot rumput. Ih. Aduh, nggak boleh begitu, Ih. Emon. Nanti Lu tangan, harus lihat lu emak lu. Nanti tangan aku kotor. Lu kagak kasihan sama emak lu, Mon. Ih. Nanti tangan aku kotor. Nanti aku pada gatel. Emak lu dari bangun melek mata udah ke kebon. Ya emang Lah, kenapa? kamu enak-enak main. Ya iya dong, aku kan sebagai anak ya begitu dong, Kagak Mak. boleh gitu, Emon. Udah Mak, aku Emak mau main, ini Mak. udah gemes Ya udah Mak, banget. lanjut aja lagi kerjanya. Jadi main karet enggak, Emon. Oh ini temen lu, Mon. Emang Apa siapa sih, Mak? lagi? Kagak ngerti ya? Si Hah? Emon ini emaknya kerjaannya di kebon. Biar sumbat jangan diajak main karet segala. Tadi kata dia udah ngerjain mah, orang tinggal mau main karet doang kita. Lu kagak boleh begitu lu. Ini punya kerjaan di rumah. Lu nggak bilang Kerja kalau ada kagak mak mau, di rumah, ngapa-ngapa ya. kagak mau. Kan jadi domel. Nggak kasihan sama orang tua. Ya itu Lu kan- juga. Ih, Mak. Sih ikutin aja dulu dapetin rumput ya udah. Iya juga sih, kita gue dua Daripada lu dibawelin mulu sama mama. Iya, mak gua kan nggak bawel. Iya. Ya udah mak, ayo mana rumputnya? Cabutin. Udah lu sekarang kerjain lu. Ya iya, emang mau dikerjain. Makan mau masak nasi di rumah. Ya iya, ini udah Buat lapar makan ini. lu, Mon. Ya iya, ya udah mak, ayo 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 ayo. Jangan ayo. kebangetan apa, mama lu. Ya, iya, dia dikerjain. Udah buruan sana. Ayo, tunggu dulu, turun dulu. Habis itu main karet boleh kan, Mak? Kagak. Ih, rumput gatel. Kagak ada gunanya. Ada mah karet buat loncat, Udah buruan kerjain. buat loncat-loncat. Udah kalau dibilangin emak. Iya. Emak-emak. Ayo, bantuin gua yuk, bantuin gua. Gue juga ikut sih. Iya, udah bantuin gue. Gak apa-apa ya. Gue udah siap-siap kayak gini main karet. Lu malah disuruh main. Emang, binatang apaan nih? Apaan? Buru-buru. Mana? Ya Allah, geli banget gue ya Allah. Ih, ya Allah, itu apaan? Kenapa sih? Ya aku jijik. Ya apa sih, lebay banget deh. Ya Aku apa sih? jijik. Itu ada binatangnya di situ. Aku jijik. Ih, lebay banget sih. Gak pernah bantuin orang tua, pantesan aja malu ngomel mulu. Jijik ah. Ih, aku Ya apa jijik? Mending kita ngandiin rumput aja dulu daripada kita diomelin kagak boleh main. Apa udah diinin juga semuanya masih Kerja kagak ada yang enggak capek. Iya, Mak. Mak. Makan anaknya dia, Mak Emon, ngapa jadi saya ngomelin mulu, Mak? Mak. Emak lu ngelahirin lu mah enggak capek. Itu kan. Gue pegel banget ini. Kenapa ini tadi begini-begini doang? Gue udah banyak banget. Ih, gue jijik banget. Lu tau sendiri tangan gue kalau megang Lu ini capek. gatel tangan gue kalau megang ini. Sebenarnya Makan gue mulu nggak juga mau. capek, main mulu juga capek. Ini ah. Emak gue kan ngomel-ngomel mulu kalau nggak itu. Makanya Udah udah sih. Kesel banget gue. Udah nggak ada emak gue. Udah juga. Kabur yuk. Diem, lalu diem jangan Gue udah diem. berisik. Lo kenapa lo sini? Terus, cus. Jadi main karet. Juga. Ketemu mainan. Kita main ini. Oke. Jangan bisik dulu. Sebelum main karet. Yuk. Mana sih? Wak. Dari mana ya? Dari sini, Wak. Aduh, gue susah. Salah. Salah. Ini salah. Duh, gue repot banget nih sama ini. Gue udah hati-hati mau main karet. Itu salah. Salah, Wak. Gue, Wak. Bisa masuk. Kaki dulu, kaki dulu. Nah, kepalanya ke sini. Gimana, Wak? Oh, nggak masuk juga. Kayang, Wak. Gua, Wak. Susah banget ini gua. Masuknya gimana ini? Nggak bisa juga. Mainan anak kecil. Hei, apaan emang kenapa sih? sih? Kenapa? Ih, ada kecil. Emang ngapa? Emang gua nggak boleh main ini? Oleh. Ih, Lagian kamu ngapain? Mamanya mana? ikut-ikutan aja Kecil sih. mainan Heeh. aja sendirian. Heeh. Sendiri-sendirian. Udah kita pindah aja deh yuk ah. Iya ih, udah dirusuhin bete. Kita main karet aja di bawah yuk. Dah, ke situ main. Yeay, jangan lupa nonton ya. Hurra, hara. Ikutin Mwah. terus videonya Cingmute. Jangan lupa nyalain loncengnya biar kalian tahu semua video Cingmute yang udah di-upload. Yeah. Jadi kita mau bikin video nih. Ya, Bek. Yoi. Ayo. Taruh dari atas ya. Wah. Jangan lupa no. Jangan lupa. Apa sih? Kodok. Mana kodok sih? Mana sih? Kodok. Mana sih?